sifu-sifu, otai-otai yang saya hormati selalu, dan kepada penonton yang sudi menonton video saya ini, saya ucapkan ribuan terima kasih. Hari ini saya cerita pasal pengalaman saya dari mula saya memundul tripas atau memikat burung serindit ini. Tahun 1984, saya sudah start piara burung serindit. Itu pun saya piara yang anak, orang bilang kan, yang putih patuk tu. Kan musim tu masih lagi orang bilang baru. Jadi kita tidak tahu mana satu yang merah dada, mana satu yang rintik, mana satu yang titik kan. Yang penting asal nama dia burung tripas, piara. 1 minggu saya piara, berbunyi sudah dia. Tapi bunyi dia biasalah kan, kalau anak yang bunyi dia yang wek, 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 wek. Nah, saya pun senang hati sudah. Boleh sudah buat memundul ni, saya bilang. Kita pigi pikat serindit yang liar. Bikin pulut lah. Sudah bikin pulut siap. Pigilah konon ni, cuba-cuba ikut yang kasi saya tu burung serindit yang orang bilang dia memang otai lah, dia memang dia legend, memang saya salut dia lah. Ikut dia. Dia naik itu kayu pemundulan tu kan, yang maksud dia ni kayu pemundulan kalau sini ni yang kayu dia naik di atas tempat taruh tu pulut tu lah. Tidak tinggi, dalam 10 kaki. Jadi saya tanya dia, "Macam mana?" dia bilang. Saya bilang kan, "Berapa tinggi kayu yang saya mau naik?" "Itu terpulang kau lah," dia bilang. Tapi dia bilang, dia bagi tahu juga awal lah. Dia bilang, "Kalau kau pakai pemundul tripas anak atau ni putih patuk," dia bilang, "memang susah mau dapat lah," dia bilang. "Kalau kau mau cuba dapat, kau naik yang kayu tinggi dari saya lah," dia bilang. Apa lagi? Mau cuba kan? Oh. Tengok, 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 tengok tu kayu, oh, ada. Tapi tidak jauh dari itu dia punya anu lah, itu tempat kayu dia naik tu. Kurang lebih rendah tiang elektrik lah. Dan lah, ya, tinggi sikit dari itu tiang elektrik. Naik sono, oh, dia ajar saya macam mana mau lilit di pulut, macam mana mau kasi tabak dia supaya itu tripas tertipu lah. Dia pikir hunting yang betul-betul. Saya pun naik lah, pok lah bah kan. Tapi bila sudah siap saya turun, dia punya tripas, pemikat dia tu, asal tu yang liar limpas. Ih, dia punya bunyi. Oi, maco bah. Ini bah. Hei, asal limpas saja memang menabak. Menyauk, kami bilang menabak ni harus inggap di pemundulan. Asal limpas saja. Hei, terus menabak. Tapi memang dia punya pemundul tu memang komplit lah. Dengar dia punya bunyi pun dia macam memujuk, pigi dekat pun, lompat-lompat tu tripas. Tok, tu dah di pulut. Nah, tapi itulah dia bilang, "Kau pigi ambil." Saya pigi ambil lah. Saya pok-pok kena kasi dia ni. Habis saya tengok, saya tidak tahu itu apa itu, laki kah ataupun ini rintik. Tengok-tengok, saya naik pigi ambil, kali saya tengok, merah ekor dia. Tengok, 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 kali saya tangkap tu, ada dua tiga titik sudah sini merah. Saya kasi dia lah. Dia bilang, "Cik, ini apa?" Ini dia bilang kalau sini panggil buyugan. Kalau sekarang punya panggilan rintik, kan? Dia bilang, "Bah cik, bagilah saya." Dia nda mau kasi. Dia mau piara, dia bilang. Bah, ya lah, senang kalau dibuat kan. Habis dia yang depan saya. Saya cuma syok saja. Sampailah pulang, saya tikur ja lah di depan. Apa pun saya tidak dapat. Saya bilang, "Biarlah," saya bilang. "Saya cuba lagi. Saya tidak percaya," saya bilang, "saya tidak boleh dapat." Lama jugalah saya pigi ni memundul atau mikat serindit ni kan. Kumpau. Kumpau bah. Kumpau. Apa pun tiada dapat sama sekali. Nah, lama jugalah saya pigi dalam berapa, lama memang berapa bulan. Habis anak ja kita punya pemundul kan. Apa juga. Tapi saya piara, piara, piara saja. Lama-lama dapat juga saya. Itu pun saya main tipu juga. Tu pakcik sono juga kan, di tempat pemundulan dia. Saya awal datang lah. Saya naik tu dulu pokok, ada dua pokok lah. Di sini dia punya pemundulan tu, di sini saya naik, sini saya naik, sini saya naik. Saya tengok tu teripas selalu di mana dia hinggap duluan. Wah, saya naik sana taruh pulut. Dari situ saya dapat. Itu pun puluk sut sekali bah dapat. Dapat yang orang bilang tu rintik sudah bah sekarang. Kami bilang menabur. Oh, saya dapat. Wih, di situ senang hati saya. Tu pakcik diam-diam saja, mungkin dia marah lah itu kan. So, dia diam-diam saja. Lama sudah itu saya piara. Piara-piara, ada sudah 1 minggu, 2 minggu begitu, saya tes bawah. Tapi sama juga bagi bunyi dia macam tidak lah berapa bah. Tidak macam dia tu pakcik punya pemundul tu. Eh, kalau tu pakcik punya pemundul begini, dia punya pemikat itu. Nah, jadi itulah saya pun pakai bawa-bawa itu saja. Adalah dapat putih patuk. Kalau bilang itu merah dada, susah lah mau dapat. Jadi saya piara dapat, dapat, dapat. Jadi saya pikir-pikir, bilang, "Apalah saya mau bikin ni begini ni." Dia memundul, lepas tu piara-piara kasi lapas. Bah, musim tu bukan ada harga teripas kan. Pernah saya jual pun baru 50 sen satu ekor anak yang putih patuk. Kalau yang merah dada tu dulu jual sini baru 3 ringgit. Bah, dulu di mana kamu cari 3 ringgit? Susah. Nah, ujung-ujung saya pikir saya berhenti lah memundul. Saya berhenti lama juga lah, mau 10 tahun. Sudah saya tambah memundul balik ni, bila saya tengok-tengok yang buka-buka di YouTube, tengok-tengok orang punya konten, saya bilang macam siok juga ini. Ada yang macam kita pigi memundul ni tidak sia-sia bah. Ada, kalau rezeki bagus tu, ada pulangan dia. Jadi saya pun pikirlah. Pikir-pikir, lama juga saya berpikir lah, dalam 3 minggu begitulah. Ujung-ujung saya WhatsApp saya punya kawan yang memang sudah kaki pemundul lah. Saya WhatsApp dia, saya bilang, tanya ada teripas kah? Ada, dia bilang. Tapi ini kawan pun betul-betul juga lah. Dia punya cakap, susah mau cakap lah. Ada, dia bilang. Itu kalau kau bali, dia bilang, terus kau boleh bawa mundul. Saya bawa, saya pi ambil lah. Nah, dia jual saya dalam harga 15 ringgit satu ekor. Itu merah dada lah. Sekarang tahu sudah kan merah dada, kalau sini panggil ketua. Balik. Wah. Kalau masuk di kurungan besar, dia nda anu tu, dia nda gigit. Sekali saya pindah kurungan kecil, saya bawa pigi memundul, katop-katop dia gigit itu kurungan. Alah, saya bilang mati lah ni macam. Bunyi pun satu biji, satu biji. Rupanya teripas reject pula saya kena kasi. Saya bilang, "Tak apalah, saya piara saja." Piara, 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 piara. Ujung-ujung saya bawa pigi memundul, mungkin tidak tahu lah apa nasib, mungkin nasib bagus sudah kan. Satu kali pasang, satu kali dia berbunyi, terus bah. Terus hinggap di pulut. Dapat. Nah, itu saya tengok macam bagus. Piara selama dalam 1 bulan juga lah saya piara tu. Baru dia anu lah, bunyi yang orang bilang mantul. Sudah itu baru saya bawa-bawa itulah. Sudah saya bawa-bawa, ada sudah saya dapat. Tapi saya dapat pun kadang-kadang ada anak, ada hitam patuk, ada yang rintik, tapi rintik satu titik. Saya piara-piara, asal nda bagus, saya kasi lapas. Barulah saya start sono buat ni konten. Bila saya tengok-tengok sudah di YouTube, ada yang buat konten begini, jadi saya cuba-cuba, saya bilang, mana tahu orang bilang kan ada rezeki kita di situ. Jadi cubalah, tidak salah kita mencuba, bukan juga kita rugi apa-apa kan. Cuma kita ini macam ada anu lah, ada panat. Oh, kena bangun awal. Lepas tu sabar kita pun mau cukup, mau kantal. Pasal kalau kita pigi memundul, kalau tiada teripas tu serindit liar melimpas, jangan juga. Ada juga itu bising-bising tu mau cakap tu ini, tapi itu memang ujian kita lah. Jadi itulah saya, konten pertama saya buat tu pun macam tidak jadi, galap. Habis pertama kan belum ada pengalaman. Lagipun kamu bercakap pun pandai sangkut-sangkut. Jadi bila sudah saya ada buat video dalam berapa, anu tu, dalam yang misi mencari rintik, ada sudah lima part gitu saya bikin sudah. Jadi saya ada hati juga, saya bilang saya mau teruskan atau tidak ni sebenarnya. Lagipun ada kawan tegur juga saya, dia bilang, tapi dorang tidak tahu lah yang saya pigi memundul tu buat konten. Dia bilang, "Kau pigi mana bah? Tiap-tiap pagi ni kau mau bangun, kau jalan." Dia bilang tu kawan, "Kau pigi hutan, apa yang kau dapat?" Saya bilang, "Saya pigi memundul burung. Burung ni serindit atau tripas ni." Dia bilang, "Eh, jadi kau dapat kau jual?" "Nda lah," saya bilang, "Kasih lepas saja." "Eh, bikin apa lah kau begitu? Sia-sia saja kau punya kerja begitu," dia bilang. Ya, saya diam ja lah. Pasal saya tidak juga mau kasih tahu yang saya buat konten kan, pasal hasil dia belum nampak. Kalau ada sudah hasil dia, baru kita boleh kasih tahu dia, mungkin dia pun terpikir apa yang dia cakap dulu mungkin silap, ataupun dia support lagi kita kan. Nah, jadi itulah, saya pun pernah terpikir juga, sudah saya bikin berapa video ni, saya kira mau berhenti sudah bah di buat konten ni. Tapi bila saya pikir balik, kita sudah jalan di separuh jalan kan, tiba-tiba kita berhenti di tengah jalan, kita tidak tahu apa di depan dia kan. Yang penting kita mencuba. Mana tahu di depan itu jalan dia sudah ada di sana menunggu, kita tidak tahu kan. Itulah sekarang saya akan teruskan juga walau macam mana. Yang penting kita belajar sama yang otai-otai. Kita usaha lagi kuat, jangan cepat drop lah kan. Macam saya ni pun baru, jadi saya pun meminta pengalaman yang dari yang sudah otai-otai semua lah, yang sifu-sifu. Macam mana cara, gitulah dia tu. Inilah saya mau saya kasih tahu. Yang penting satu lagi, jangan kita pigi memundul, bukan pigi memundul, pigi tempat lain. Itu bahaya itu. Jangan cakap kuat-kuat. Itu pun jangan, nanti tarabang periuk belanga di rumah, tripas kena makan garam, jalan. Jadi, itu sajalah yang saya mau kasih anu ni hari, saya punya kasih hurai apa yang pengalaman saya. Tapi banyak lagi kalau mau cerita, oi, panjang lagi, tapi ini sampai sini sajalah kita punya cerita. Jadi kita jumpa lagi di lain episod. Jadi apa-apa pun, saya mohon maaf kepada penonton-penonton semua jikalau ada saya tersilap cakap atau terkasar bahasa, maafkan saya. Mohon tunjuk ajar dari sifu-sifu otai-otai. Jadi, terima kasih juga saya ucapkan kepada yang sudi menonton video ini. Salam satu hobi. Tompinai. Jumpa lagi kita di lain rancangan.